Atungli laa sāda khalei hi, ina matuikha nathumli shai chang, Ojā Chingking mashāda lei, ina matuikha, atungli chin disturb sāla. Shāda lei yang. Okay, thākha mashākha window ching shungsa kajina kha, shāmarāwei, aja ishiwui sound system li mathāmeihaowa yang. Rimeithuida ina subject eina kha khalatmihaowa, iram tui makathei leihaowa da. My sermon today is based on the story of Hannah and her son Samuel. This story is familiar to many of us. Hannah was childless. She prayed to God, and God answered her prayer. God continues to answer our prayer even today. That is one of the meanings of this story. But when we apply Hannah's stories to our context today, we should not do so literally. In the case of Hannah, she asked for a baby boy, and she was given a baby boy. In our life today, that may not be so. But that doesn't change the fact that God continues to answer our prayer. You may be asking God for wealth. God can answer your prayer by giving you health instead of wealth. You may be asking God for fame. God can answer your prayer by giving you faith instead of fame. You may be asking God for power in your hand. God can answer your prayer by giving you peace in your heart and praise on your lips. You may be asking for the star. God can answer your prayer by giving you the earth. God answers our prayers. In His wisdom, He answers our prayers. And our prayers are not answered always in the way we want our prayers to be answered, but in God's wisdom. The divine wisdom of God is better than our human wish. So look around today. God is still answering your prayer. Maybe not in the way that you want, but if you open your eyes, you will see that God is answering your prayer, as He answered Hannah's prayer. But remember, maybe not in the way that you want, but in the way that God wills for you. And that makes a lot of difference in our life. When God gives you what He wishes to give you, your life will change. When you get what you want, maybe your life will not change for the better. It is better to trust in the wisdom of God than to trust in our human wisdom. Rot khamarat shimkhur. Khipā marot khamarat shimkhur leikhala ithumwui ngachaili? Ava eina avā makachā. Naongaraina ava avā makachā. Thāda leikapamda khaleina da. Ithumwui ngachaili arui ngahānsi da, ithum khalatta ngahānsi da. Nawui shimkhur hi thāda marot maratmana jiakha, shākhui lungli da akha khani mangna ai marot maratmana da hāngda leira. Kha kachungchang, rot khamarat shimkhur eina ithum hi thāda rāsā china. Ithumwui ngachaili shimkhur hi rot marat haokida arui, khangachāva ngalā sākala atam tharan chili naongalāva hili avāvana church li thanzang kajina. Kha avā eina naongalāvabing hi makachā khalei haokida, leikashi khavāt khalei haokida, aruiya ithumwui society lila avāvana naongalāva chili thankazang maningla, avavana thankazangla leikahaina da. Avāvana church li naongalāvali sakzā khavai thankazang maningla chang. Kha avāva eina nao chi machā, naongalāva chi machāthukida, avavana thankazangla, ithumwui thotli, ithum atamli, ithumwui society li leikahaina. Elkanah wui shimkhurla chi papama. Machingrimana. Rot marālāk kahaiya shimkhurna. Kha rot marālāk eina leisai chilala, Varivarāwui sokhami manga eina sokhami kahaka rāshoka. Ithumwui shimkhur hi rot marālāk sālala, ithumna Varivarāli chihānda leiakha, Elkanahwui shimkhurli Varivarāna otram rākhangatha thāda, ithumwui shimkhurlila rāngathapai kajina. Chieina ithumwui shimkhur hi aja rot marālāk sālala ning mateosa. Varivarāli ithumna chihānda leihaiakha, ithumwui mikumowui moreiliya khangazanli Varivarāwui lukhamashanna yuilaga, makaphā chili kaphā ngasāngasakpai kajina, arui Elkanahshiwui shimkhurwui khararchan hi eina. Apreiva khani, Hannah eina Peninnah, machāngarokmana. Hannah pa hi nao maleithu, Peninnah hina nao leihaokida, Peninnahna Hannahli mashimshi, manushi. Kha thāi chilala, Varivarāwui program leihaiakha, mikumona makhampaimana. Peninnahna Hannahli yanglāk eina manushi sādala, Varivarāwui program leihaokida, kala Varivarāwui program chili Hannahna seihā sāla zanghaokida, sokhami kahaka akha Samuel sāda rārāsai. Atam chitharanli Israelnaobing hi Jerusalemli makhorumsāmana, kha Shiloh kaho apam chili khorumkasā china. Phanit atamli chili vālaga shimkhurna phuphayālaga sātaida khalei chi shimna khunglaga shimkhurbing chi khayaona. Chieina mi mashing athishurda khayaonda. Shimkhur mi chungmeiakha sāmalim chila chungmei. Mi teomeiakha sāmalim chila teomei. Chieina Elkanahna shimli phuphayāhailaga sākhui ngakung khayao atam tharan chili Hannahwui vang khanangda leira kajila. Peninnahna khongpai kahakali awui vang, awui naobing vangda mayāda leira sākhuikhavai. Kha Hannahva amang sāhaokida khongpai kateonao akhali sāmalim akha yaokhavai thāda pamda leira kajina. Arui iramshongla Christmas, New Year kasāli sākha sākhayao atam tharan chili shimkhurwui mi mashing athishurda sāli yaomeidala. Nashi shimkhur mi chungmeiakha sāmalim chungmei, mi teomeiakha sāmalim teomei. Sākhayao atam tharan chili Hannahwui vang kayākha khanangda leirakhala. Awui tengkot lungzangda khalei chi sāmalim akhamang. Kha Peninnahwui chili sāmalim kachungkha, nao kachungkha leihaokida, ali kayākha khanangda leirakhala. Hannah eina Peninnah hi aniwui aming thākahaina, awui aniwui acham aram mirin hila. Hannah kajiwui kakhalatpava rāshi kakā, azak khamathāva kajina. Da mashoila a hi azak mathālākda leira. Peninnah kaji naopam katumva kajina da. Chieina awui naopam hi tumlāk haokida naola kachungkhala thāda pharāpama. Hannah hi nao maleisai chilala, khareli nao maleisai chilala, awui acham hi mathālāka. Ithumna Old Testament wui khararchan chi yangakha, nao makhalei preinao akha leida lei, khareli, nao do leikahai, Sarah akha, ya, nao maleisāmana. Nao malei chieina Sarah hi malung kathuida Hagarli kachakshida sāhaodala, lamhāngli kashamhaodala, ya. Rachel, nao maleisāmana. Chieina ala maringphāthuda achonva Leah eina ani hi competition sāthuihaowa. Kha Hannahva chi mathāmana. Nao maleilala, ali manushilala, ali mashimshilala, ava chingri eina pama. Makaphā masāmara kaji a masālākmana. Kala naoda ali Varivarana Samuel sokhami atam tharan chili, Samuel hi ana mangli mahaila, kha Varivarali share sāmiluihaowa. Ithumna samphangda khalei sokhami hi, ithumwui pāngmangli mahaila, mili share kasā hi kaphā akhana. Atam chitharanva society khangacheihaokida naomayara makhalei hi kula kashina da khuikasāna. Atam chitharan chili ava mathālāk eina, ava avā, kala mathālāk eina ava akhawui aman, identity hi naomayara eina kharāna. Naomayara maleiakha ava akhawui aman maleimana. Naomayara maleiakha ava akhawui identity hi makhaleina. Kha aruiya, kula mailāk eina ithum atamliya ngacheihaira. Ava akhawui identity, ava avā akhawui identity hi nao khalei makhalei eina marāmana. Kha Jishu Khristawui mangā eina kharāna. Sokhami kahak akha chili ngacheikahaina. Chieina naomayara maleisālapai. Kha Jishu Khristawui lungli leida leiakha ithum hi aman leikahaina. Mai ithum society li aruila ithum hi mayarnaoli ningkachāng hi, naomayarnaoli ningkachāng hi leipapamei. Kum mati phangā kahaira, ishi church wui kathānabing Ukhrulli meeting sā atam tharan chili pastor phaolāk kahai akhana hānga. Ina hānga, yaron ngalābingli shakzā kajibing chili, nathum naomayara ningchāngakha ili shakzāngasaklu. Ina shakzāmikahai katonga hi naomayara pharāsera da ana hāngchinda. Ana shakzāmikahai katonga hi chang naomayara pharāsera da ya. Hi ishiwui church kathāna akha ko hi. Chieina chili leida khalei church kathāna kahai china hāngchina, ai, thāda mahānglu. Chi mamashungmana. Chi Bible eina yanglala mamashungmana, aja aruihon mithotwui themsak eina yanglala chi mamashungmana, na chithāda mahānglu da ali mashungkhuingasaka. Naomayara hi eina ithumwui shimkhur identity, ava avāwui identity kharā maningmana. Kha Khristawui eina, lukhamashan hi eina ithumwui identity hi kharāna. Nao kapharā hi apong aning kachungkha leiya. Arui ithum atamliya. Kaikhanava nao hi naopam eina pharāngasaka. Ina avā kasāda ina pharākhui. Chikathā chi ithum kachungkha kharāna. Kha kaikhava nao hi athumwui wuklung eina pharākhangasokla chila leichinda. Iwui nao maningsālapai. Kha nao chi iwui wuklung eina pharākashok. Ina hāngda khalei hi adoption li hāngda khalei ko. Nganao kakhuila hāngda khalei ko. Nganao kakhui naobing hi Ipreowui wuklung eina, Ipreowui naopam eina mapharāsai jilala, awui wuklung eina pharākashok naona. Varivarāwui mangāliya ngaraichāsera. Izarva Paishopva hi ishina nganao kakhuina, a hi ali. Ishiwui ningli a hi mi khangateina da makhuilākmana. Ishiwui ningliya a hi ishiwui asālāka, ashilāka kaji hi ishiya khui. Nao kapharā hi mai avā akhana kapharā chila nao akhana. Kha ithumna nganao kakhui wuklung eina pharākashok chila ithumwui naolāka. Nao khaleibingla, nao makhaleibingla, Prohowui mangāliya ngaraichāsera. Mikumowui mangāli ngateisai jilala, Prohowui mangāli ngaraichāsera. Akhana aman suitāmei, akhana aman kāmei kaji maleimana. Varivarāna ithumli sokhami hi apong aning ngateida somisera. Kaikhabingliya nao, mayarnao mang khami ngavai. Kaikhabingli shanao mang khami ngavai. Kaikhabingli nao makhami ngavai. Varivarāwui miktāliya athum katonga hi ngaraichāsera. Paul ngalā makhuimana. A Varivarāwui miktāli suitāmeila? Sokhami masamphangmala? Nao maleimana hi. Varivarāwui miktāli hiya aman saklāk kahaiya paokazat akhana. Ithumwui atamli jiakha John Stott, arui a hi mawon sāthuihaira. England wui einana. A hila shim mapandala. A hi suitāhaola okathuili. Mathāmana. Awui lecture kasā eina, awui lairik kakapi chieina, mi kachungkha sokhami kachungkha samphanga. Varivarāwui sokhami hi aning apong kachungkha eina ithum samphanga. Ipreiva ini naomayara maleimana, naongalāva akhamang lei. Varivarāli ningshilāka, inaongalāvawui vang. Aja rāshungda Varivarāli complain masāmana inina, naomayara milu da ini complain masāmana, seihāla masāmana. Inaongalāva akhamang khalei china inili chipemmiya. Iniwui mirin masuitāmana. Ina thāda aming hāngpaiakha, thāda shichinhaoga, aninala khila mind masāmara thupa khuiya, Ojā Lightson shiwui shimkhur. Ojā Lightson eina Ojā Minanala nao akha adopt sāda khaleina, shina. Anina Minawui naopam eina makathā sālapai. Kha aniwui wuklung eina pharāshok kahai naona. Varivarāwui mangāliya sinā hi aniwui nao kachangkhatna. Sinā hi masuitāmana, ngaraichāsera. Varivarāwui miktāliya Ojā Lightson eina Ojā Minawui shimkhur hi kashunglāk eina somi kahaina. Aniwui identity hi, aniwui ringkaphā hi sināna chipemmi. Sinā hi shanao sālala Varivarāwui miktāliya akhana. Masuitālākmana. Ashiwui family hi Varivarāwui mangāliya kashunglāk kahai family na kaji hi, chi hāngngaina. Ithumwui ngachaili hikathā rāshok haokida ina thāda kahāngna. Atam hi ngachei haokida, Hannahwui atam chiliya mayarnao hi maleiakha shimkhur makashungna. Kha ithumwui atamliya mayarnao maleilala, shanao mangnala kashung ngasakana. Nao chi iwui naopam eina mashoksai jilala, iwui wuklung eina pharāda khalei naoda leiakha, ishiwui family chiya kashung kahaina kaji chi hāngkhangaina. Elkanah hi mayarnao sāthui haokida ning kashang haowa a hi. Arui achonthang ishiwui hapta chili, ishi workshop kasā chili, nathum kharābingna theida leira. Yarnaobing eina preinaobingwui kaphaning hi khangatei da ithum chili tamkakhui. Elkanah hi wuklung phālāk china. Kha tui matui hi marākakhali mathālāk eina mamatuithuda apreivali ana thāda suikakhui kaji kathāda sākachu ngavā china wo. Apreivali ana hāngda khalei chi, naomayara maleilala khi mathāmasa jo. I hi naomayara tharā kasā maningmala da ana hāngda. Ha? Achāpava Elkanah china shanaobingwui psychology theisā chiya, i hi naomayara tharā maningmala chi hāng chi mahut pāliya, Hannah, na hiya naomayara tharā kasā da, da kahāngpana phāmei jina da. Apāli maningla chang, na Hannah, napa hi naomayara kathā da da hāngakha, khikhala vangva, Hannah vangva, phāmei kajila. Kha ithum yarnao mayarnaobing kashangmeiva tui kahāng kazā hi thāda chang, machālākla hāngda, i kharā kasāda inala theiya, marak marakli tui kazā ina ningshamlāklala kahāng hi ipreivali sāzolāka. Ipreivali khanang sāki kaji chi leipapama chang, chi ithumwui thāda ningshamlāk kahai vangna. Achupava, achāpava ina hili amwa kaji theikhangaina. Kha khangarān chi mangarānpai ratu machitheira tara. Nathum internet kapābingna, Australia wui model shanao akha Eva Turia kaji maram shāhaira. Mashā makha ina awui khararchan chi kateokha hāngga. Eva Turia kaho hi shanao akha model sākasāna, ngalā mathālāk china. Thangkha hi a hi marathon akha khayongli vāzanglaga kharali yongzatda leilaga khara chi mei kachui, mei chui sāhaokida, iram shongla khara mei kachui ngavātla. Chikathā mei kachuili zanghaokida ali meina chuikahaina, awui phasā hi 65% meina chuida kahaina. Meina kachui chi khamarda chuihaokida awui wuipāngwui pāng mareng mati hi katatda kahaina. Chieina awui yāpāngwui pāngva hi katatda kahaina. Amaila chuida sāraira. Ama chili athumna yangakha sākao thāda yang amaila arui rākhala chuikahaina. Awui leikashipa mayarnao Michael Hoskin da kahopa hi. A ot sākasā chi thāhailaga awui leikashipavali yangkhavai a ot sākasā chi a thākahaina. Laga achonthang July 21st li ani hi sakzāhaira. Chi leikashi kachangkhatna wo. Meina chuilaga azak chi aruiya thāda mi mathāthu china. Kha thālala awui leikashipa china ali sakzā china. Khiwuivang eina khala da khangan tharan chili mayarpa china hānga. Ina ali leikashi hi awui manglā, awui acham maramli leikashina. Chieina iwui vang ringphai. Awui phasāli leikashi sākha khi khuisāra khala, meina chuida aruiya chuikhanhaola, ngamenghaoda sā chiya chang. Kha i awui manglāli leikashina da, awui acham maramli leikashina da, chieina ina khuipai da hānga. Leikashinao akhana leikashinao akhali hithāda lengshokmihaida lei. Ithum mayarnaobingna mathālāk eina hi chungchuka phāra. Ina hi pātāmige. Tangkhulwui eina khalatmige. I thikahai atam tharan chili nawui chāra tāra kho, kha i matheimara, i thihaola. Chieina na chāra tā kaji kha, aja tāmilu i ringda leilakha. I thikahai atam tharan chili nana iwui chikhurli, ili awon chihorāra kho, kha i nawui awon chi matheimara kho. Aja ringda leilakha awon chi ili chihorāmilu. I ringda leilakha, i thikahai thi atam tharan chili ili masot tui nana kachungkha matuira. Kha i mashāmara kho, i thihaola. Aja i ringda leilakha masot tui chi hāngmilu. I thikahai thili iwui khavāt khangazan chi na malaihaora, kha i matheimara. Aja i ringda leilakha iwui khavāt khangazan chi malaimilu. I thikahai thili nana ili miss sānahaora, kha i matheimara. Aja ili miss sāmilu. I thikahai thili, ya, iwui leikashipava chili ina atam kasāngkha ngasopamsāsi chang da hāngra. I matheimara. Aja ringda leilakha atam sāngmeida ili ngasopamlu da hāngda lei. Shanaobingna, preinaobingna ningkachāng hi, agharawui eina feeling hi mathālāk eina, emotion mathālāk eina hāng hi ningkachāngna wo. Apreiva chi mathāda leihaiakha, awuli sokapai leilakha, sokapai leida leiakha, hāngmilu kajina wo. Nawui wuklung mangli kahai maningla, hāngmilu. Nana aja hanhāngda khalei hi hāngsai phālāka. Nana shim thāda mathālāk eina yangda khalei hi phālāka. O, nawui sāri sāda khalei chi mathālāka. Nana yaruili kashunglāk eina zatda khalei chi i songailāka da hāngda khaleina. Ithum mayarnaobing, khararnaobing hi apreivawui mentality, shanaobing mentality ithum theiphalungra. Aton dang workshop li hāngkahai thāda. Shanaobingna nawui achon ngarābing, ava ngarābing, napreivana longpongda office li ot sālaga, college li vālaga, shimung chieina, aja hithāda shokhaira, shokhaira da marākakli nathumli share sāi, marākakli complain ungsai chang, aja iwui office li shokhaira. Shanaowui mentality li thāda nganālu kajina da, nali comment sālu kaji maning jina da, yang, ina hāngda khalei thāda nganālu kajina da. Kha ithum mayarnaobing hi makathei chang, ngalāngda comment sāthuiya, nana vā chieina thāda khararthui kahaina, nana mathei chieina thāda sāthui kahaina. Shanaobingwui mentality makatheila chang. Ithum shanaobing mentality theiphalungra. Nganālu kajina da. Nganāhaiakha kupaira thāda chi. Chi awui vang kharai chi rāchila. Kha ithumna ngahānkā khaoda meili thaoru, thaohai kasang thālui chila chang. Chieina ithum shanaowui mentality hi, preinaowui mentality kathei hi darkar sāi. Mathālāk eina atam kachāli ithum express sāphalungra. Atam kachāli ithum kasānao eina leiphalungra kaji ithum achon dang workshop chili ithum mathālāk eina tamkhui kahaina. Elkanah hi mathālāk kahai yarnao, akharnao akha leilei, kha tuihān chānhān hi marākakli machāda da, preivali sākachula da ngavai. Kala chili Prohowui shimli pamong sāda khalei Eli. Elinala Hannahli phap matārathui. Hannahli ya, kila nana Peninnanala thāda zei, thākha akharnala thāda phap matā, arui pamong sāda khalei Elinala phap matāmana. Hannahna khananglāk eina Prohowui khorumshimli seihā sāda leilakha, khanangnā haokida tui chi mashokthui, da chi mashungda. Nathum mi kaibing hi khanangnāakha tui eina mashokluimada. Ithumwui kakhanang hi tui eina maphongshokluila. Chieina tui eina mashokthuikida thāda, tui eina shokki sālaga mashokthuikida akhamor hi yakngathu, kha tui mashokthu. Chieina Elina Hannah hi malip kazatna da phaninghaowa. Kachi chi atam tharan chili seihā sāakha akhon shoklaga sāda lei, ithumna mass prayer sāda yang, kasā eina masāchila mass prayer. Chieina Hannahli yanglaga akhon mashokthu, kha khamor ngathu chieina hiya khamalipna da Elina Hannahli phaninghaowa. Ithumna kapā kasā atam tharan hili mi kachungkhana misunderstand sāngavāda. Pentecost thang chi, Manglā Kathara rāzanghon thang chi, maliphaira da hāngda chi. Athum hi maliphaira da hāngda. Hannahna kaphā aja ot sāda khalei atam tharan chilila maliphaira da Elina khui. Ithumna, ithumwui mirinli ot kaphā kachungkha sā hi, mi kachungkhana misunderstand kasā ngavai. Nawui office li, nawui college li, nawui school li. Ina kaphā sā, ai kha mi naopa hi pāhaira, naopa hi maleiphaira kaji hi. Mi kachungkhana misunderstand kasā hi ngavai. Hannahwui seihā kasā hi Varivarana ngahānkāmi, Samuelwui thili naomayara kathum, kala naongalāva khani rāpharai. Ana makhalei chi Varivarali poi, Varivarana mi. Varivarana mida Samuel rimeithuida Israelwui last phungvu, phungva, judge, yang. Kala Samuelna last judge sāda Israelwui awunga khare khani chili, Saul eina David chili thao neomi. Ina thang hāngkahai thāda, Hannahwui atamli seihā kasā ngahānkākhami thāda ithumwui atamlila ngahānkāmida lei Varivarana. Kha, theikazā khalei. Seihā ngahānkākhami hi apong ngateida ngahānkāmida lei arui ithumwui mirin hili. Hannahli ana naomayara poi, naomayara mi. Atam ngatei chi. Ithum atamliya naomayara polaga makhamila ngavāt leira, kha Varivarana khila ngahānkākhami kachungkha leida lei. Nana lan lupā posālapai, kha Varivarana nali leikashi lukhamashan mirāsāra. Nana sinā shimlui posālapai, kha Varivarana nali shitkasang mirāsāra. Nana kachui pamkhongli posālapai, Varivarana nali kachihān mirāsāra. Nana nawui mirinli i London, New York li pamngai chang da posālapai, kha Varivarana nali Bangalore li chihotāda khalei maram akha leida leira. Varivarawui thangkhamei eina hili chihotāda khaleina. Chieina Varivarana ithumwui seihā ngahānkākhami atam tharan chili, ithumna kapo chimangli mayangpamlu. Ana ngateihāng eina ngahānkāmida khalei chilila theikhuilaga masot khamila ngavāra. Thāda khararchanna, kachangkhat shokhai maningla chang, thāda khararchan akha leida khaleina. Tara kaphung atam tharan hili, shitsanglāk kahai mi akha hi tara hi chuikā mamānhaoda awui shimtungli kapamhaowa chi ai. Chieina ana Varivarali seihā sā chi, Varivara ili kanmilu da ana thuklāk eina seihā sāi chi. Awui kaphaning hiliya Varivarana iwui seihā hi ngahānkāmira, Varivara amashana awui pangshap chi khuishoklaga ili iwui shimtung eina khuilaga katheng apamli haira kaji awui expectation dala, awui seihā kasā expectation dala. Chieina ngarai mamānda leilaga chas marikhong akha rālaga ali, jo, marikhongli zanglu. Tara phungrāda khalei nakula shipai da hāng, chieina ana, ai, i Varivarali seihā sāhaira, Varivara amasha rālaga ili kanmira da hāng, i ngaraira da hānga chi. Marikhong chi zatthuihaowa. Kha leilaga marikhong akha rālui. Marikhongli katonglu, na manglā shimānhaora. Chieina ana, i Varivarali ngaraida khaleina, i ali seihā sāhaira, mashoila a rālaga ili katheng apam khuivāra. Tara chi kāmamānlaga tara ngaluli ngaphum thāhaowa. Chieina awui manglā kazingramli kā atam tharan chili ana Varivarali hānga, Varivara, ina nali seihā kasā maningmala, thuklāk eina, shitsanglāk eina, khisāda iwuili mangahānkāmida. Varivarana ala hānga, ina mangahānkāmimala, ina nali marikhong khani machihorāmala, da hāngda. Ang? Ana kaphaning pao Varivarana ali khuilaga theng apamli haira kaji. Awui kaphaning dala, seihā kasā ngahānkāmi. Kha Varivarana ali ngateihāng eina marikhong khani chihokharan chang. Ithumli seihā kasā hila Varivarana ngateida chihokharāvai. Nali Varivarana kathāda ngahānkāmida leikhala, chukmajālu, yangvālu. Munlāk eina yangung yangvākha Varivarana nali nawui seihā kasā ngahānkāmida lei. Nawui sokhami chi nana shānkhuilaga na matakhak haora, na ringphālāk haora. Hannah atamli Varivarana seihā kasā ngahānkākhami thāda, arui ithum atamlila Varivarana nawui iwui seihā hi ngahānkāmida lei kaji hi mamalaisa. Varivarali ithum ningshisa. Amen.